Hello. Lungdam ei, vekpi in tuni maw. Tuma kha nih lai-in ah Reverend Kap Suan Mung te in ah Siapa Sia Thang Boih tawh kimu in ah hun gen in, hong sak kik ni ei, hong ci in ah, hong zaksak kik takteh November kha 30 ni ci-in ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Pawlpi liante ah pen hun a dah khempeuh hun pen bel kigak mahmah in ah, hih bang kawmkal ah nong angval uh ka lungdam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih pawlpi, ZBCM pawlpi pen zinin kituat loin inntek mahmah hi. A pawlpi kiphuh a kipan pen Sia Kap Mang, Cilasa pan ka tanaupa hi in ah, Mandi a sep lai a kipan ki-it, Sia Thang Boih tawh hi in ah hong angval in ah hun hong zangsak, sep man lo. Kawlgam nasepnate gen in ah hong panpih hi in ah lungdam mahmah ing. Ka nuntakna sungah kipawlkhopna partnership vive tawh na kisem in, dena ka tanu nu gen mah bangin ka tan 5 kipan ka tan 10 pen TBA scholarship kum sia dong pia in pen ka nuntakna dingin ah hong domto hi. Ka tanu hun takteh million 1, tan 1 hong ngah ngih uh takteh lungdam peuhmah in ah, site ka tua a kah thei pah lian a suak hi in ah Pasian hehpihna phat hi. Hih kawmkal ah Topa hong piak vision tawh kituakin 1993 kum pawlpi kipanin 2000 kum, 2002 takteh Elim Orphanage Home ci-in ah naupang kepna, a nu a si, a pa a si, ahih kei leh a pa kithei lo kephuai tampi tak community thukimna tawh hi-in, tu-in tu video pen khat veng lak nuam ing. Tu video, naupang video hong lak vo maw, tawh hong laksak vo, hehpihna tawh maw, tu hi in ah. Hih pen bang hang lak sese ka hiam cih leh, kei kong pai sese lo hangin ah, hih la pawlpite hi ta le uh cin, ZBA sungah pawlpi tuamtuamte hi ta le uh cin, Malaysia pana na om bua kipana Singapore ah, Japan ah, ka zin ka vahna khempeuh ah ei mite piakkhiatna vive man ka lungdam hi. Hih lungdam koh kha sungah hih thu lungdamna zong koh ko ing. Pawlkhat bang Yangon ciah, Tingteng ciah takteh naupangte kiangah antang, be, sathau hong puak in ah zong tampi tak om hi. Inn bang ka lamna uah a gamdangte zong lawm lo gual bang huh bel om sam in ah, a yang in ah ei mi sung pan ah tampi tak, bilan mi ip 100 a tuamtuam a hi thei, tang thei lo tam maw ta. Bang e, hih ni pen naupangte hi in ah, sangkah le pai in ah tang thei lam siau mah dih pen tang thei lo hi in ah. Naupang pen 170 bang kipan ta hi. A sang paina uh hi. Ka lungkham takteh kei si vat leng bang a ci tam maw ka cih leh, hih naupangte pawlkhat Malaysia om, pawlkhat ah India Pasian nasem a om. Tulaitak bang Limen a cih ka naupang amau unau teng Full ah om. Khupi ka cih Faris om in ah, Full pai ta leng tate omna, Faris pai ta leng tate omna in ah, kei in cim om ngei peuhmah lo. Ka pai zo kei zong lai pan a ken thei in ah, hihte in ah kei lungnopna hi. Tulaitak lianin bel naupang 50 om in ah, inn kicing ngial tak hi leh bel mihing 20 bangin booking hong la hi inah, ka board-te un ah, omna kician lo, lum nuam lo pen sia aw hi thei pahmah kei ci-in. A zan khat zan nih bek hi lo a, nisim a a kha om dih mawk a teh ol lo hi ci-in ah, hi-in tua bang kalsuan ung inah hi-in. Nomau Topa in lawnna hong nei ahih leh, hih mission a dingin dong pawlpi le mimal khat tek hong sam ung. Na khaici tuhte pen taksa mahmah. Sia Kam Mang bel 18 kum in dong sum hong don dih hung, lungkham ken Sia Khai aw, ci-in hong don inah, Sia Thang Bawite tawh hi inah, man hoih tak tawh hi inah, ka lung 19 pan bel pai nawn keng in, tute kong pai kik pen 2024 hi inah, tua inah hih teng lungdam hong ko ing. I gamah mission a dingin ah Lungzing a ZBCM pawlpi kiphuan kha inah, tua bang ma nasepnate uh lawhcing mahmah hi. Topa in ah thupha pia tawntung ta hen. Hih kawm hih pen naupangte hi in ah, om na dih hi in ah, a kilamlam tawh hi in ah, kilam zo nawn lo, tua tak hi phot in puahpuah dih khawng hi in ah. In Topa in ah kuamah tek thupha pia ta hen la, bangci huh dih ci bel, naupang khat a huh nop a leh khat in ah dollar 30 tawh mihing khat mah lah kihuh thei hi ci-in gen nuam ing. Thu ka ngette bangci nget kia leh, Topa aw, hih naupangte pen kei ta zong kei, kei sisan a piang kei, a hiang Jesu sisan a kilei thei, a kileite hi. Nangmah kisun a bawite hi ci-in thu ngen in ah, ka lawmte kiangah, ei ta khat ding haksa bangci dih sia ci-in, Pasian tate, Pasian mite mah kem hi hang in ah, nang sum thalawh, nang hauhna tawh kihih ding in, Pasian hauhna tawh kivak dih ci-in ah hi in, tuni dongin an le tui ne in ah om in Pasian hehpihna pha ding. Hih nasepna pen Topa in kul a sak leh a banban a paito dingin lametna nei ing. Hih bang hun ka ngah man takpi takin lungdam un, Topa in thupha pia ta hen. Siapa tawh kiko in ah, tuni bang thu gen dia ka cih leh, innkuan thu hong gen in ci. Innkuan thu pen ka nuntak sungah ka ut lai khol lo in ah, innkuan thu ka gen takte ka khitui tam luang lua in ah, haksa sa pian a hiang, siapa dette tuni ka tapa la om, ka tanu nih zong tawh om, ka mo tawh ka tu tang pai ding ka cih bawh le amau appointment nei zel ahih takte nipi ni amau Sunday school kipelh thei tak ciang pai thei lo hi in ah, tua thu gen dih hiang. I vekpi in ah i ngaihsut ding Lai Siangtho ah Late 127 tang 1-na. Huai tutsan sim dih ne le, khat, nih, thum. Tuni thului ngaihsutna innkuan. Khristian innkuan. Khazih ukna sungah nungta innkuan. Lai Siangtho tawh kimakaih innkuan. Ci nuam hiang. Nang le kei, eite le i Khristian suah zawh, tapidaw suah kum 100 val ta ahih manin ah Lai Siangtho bulphuh vive dingin kilamen ing. Halleluiah. Kei nuntakna in Khazih hi in ah, ko innkuan in pen Lai Siangtho bulphuh nei ung, ci tek dih uh teh. I lungngaih ding ah, Pakden Pasian mahmah in Mosi te tungah a gen. Tun sawt lo minote in Kanaan gam tung ding uh cin a, bawng le khuaizu luang ding hi. Tu gamah na nuntak dan ding uh ci-in ah, Gamlak Vahna a lian 6 a neu 1 pan 9 ciang en leng hi in ah, a hiang tu lakah ken 5-na bek hong pulak ning. Ngaihsut dingin ah, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh Topa na Pasian it in. Sim dih leng, khat, nih, thum. Hih lai pen a kimuh theihna na in ah at in, lampi ah suang in, na tal ma tal suan zong na in, khut ah zong at in la taubulh bang bulh in, na tate na tute gen tangtang un, ci hi ngiat hi. Halleluiah. Hih pen a kuamah tek in ah a gen in tuah ding. Ko kiangah Pasian nasem a, pastor hong sem a hong vak kawm pen Sia Zam Khua Lian ahi ve. Hih pen inn lusiang sim tawh hong cisak, hong cisak e. Sia Zam Khua Lian bel tu hun a khangnote deih, ahi vava ahi loh hangin ah, a paina khempeuh Lai Siangtho ci-in ah hih hong hihpih. Tun lai a khala pencil bang tawh at hun hi lo bai-in ah, tua cisak in ka gangte na tung in ah, tua Suan Za Lian, Reverend Suan Za Liante inn a tung in ah, ka pu, Suan Za Liante pu, ka pu pen Teizang pa min ah in ah, in. Tuta tawh hong gen tu in ah ko khua bangah hong kilim gen pha mahmah hi. Tute ute naute, innkuan cih tak ciangin ah, nu le pa om, tate om, pi le pu om, tute om. Tu-in ah innkuan i cih nak leh teamwork, kipawlkhop nasepna hi. Leitung kipawlkhopna khempeuh gam, khua, te khempeuh lah innkuan pen a cip pen le a thu pen hi. I pu i pate dah paunak gen a, nupa kilungtuak in khua khat zo hi ci hi. Tua ahih manin ah na zi tawh na pasal na kilungtuak nak leh na dau hong pai ding hi. Halleluiah. Na tate hong na mithek hong en lel ding hi. Ken kuan vok a tuah khak thu khat hong gen ning ei. Pau Thawn pen a sangkahna pan hong ciah in ah, inn hong tun takteh ka puan hong taihsak e. Ka dap, ka dap khawng hong zutsak. Tua muhteh a naute in ah, i un hiahte en hih ni cih kul in ah, a nungzui a damdam a hong hi to e. Innkuan i cih pen kipawlna hoih mahmah hi in ah, thupi mahmah hi in ah, nasep mithek kigetna gam hi. Tulai-ah a masa pen in ah, Paul in a laikhak Efesa Lai Siangtho a lian 5 panin ah, a lian 5 panin ah en in ah, a lian 5 a neu 21 pan en in ah, 30 dong ban et toh ding hi hang. A masa pen in ah bang sim nuam ka hiam cih leh, Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 21 pan 23 sung sim dih ni guai. Khat, nih, thum. Pasian kihnakta lungsim tawh khat le khat thu na kimang un. Nupa cih takteh a pasal a zaw, a numei zaw cih pen i mun zui leh a minam zui om kha mah inteh, a hiang man takin bel nupa innkuan in ah zi om kei leh lah pasal guak innkuan kha thei lo. Pasal om kei leh lah zi bek lah innkuan thei lo. A nih a kizahtak bawl ding hi. Hih lah Paul in bel numeite cingtang hi in ah, tu in ah Khazih pawlpi a thupit mah bangin ah i pasalte tungah kithutna hi. Hih lah zahtak bawl cih sangin hoih zaw pen i pa seng man ding. Sia Dam Khua Nang na theihna uh a, uh a thei in dih mah tawh. Pyine akasa mupa, ko kilawm ta peuhmah in ah. Khatvei a kum 80 cinna, kum 50 cinna khat a pawi bawl hong sam in ah, TBC a kimu. Bawlung suihna vai pen mah thei heh tak zong gen in ah hi. Hih England bawlung siampa pen goal a khelh bangzah goal khum cih lah kigen kei ven. Bang dia bawlung siam khatna kipia mawkmawk hiam ka cih leh, a pa sing hi, a piak theihna hi ci. Halleluiah. Tuni ute naute, innkuan hoih, nu hoih, pa hoih in ah pa sung man dih. Halleluiah. Amah khat le khat kizahtak bawl a i pa sing man dih kisam hi. Lawmte khat in ah Richard thukan uk peuhmah in Harvard University thu pen kan in ah lai hong bawlbawl e, khatvei niangtui niangna khat a ka kimuh bawl leh, bangci muh ni a ka cih leh, Harvard University pen hun khat lai in ah a kipan minthang mahmah in kum 100 sung thu ciamteh ciamteh ciam e. Tua cin khit takteh ahih leh bel mi a teel pen a sang a sang naupang 50, a khuasung mite 50. Tuate in ah a khanna pen kan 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 kan. Tua socialist ten kan kan. Lumu tawh kisai ten kan kan hi. Tua kum 100 cin bang takteh bel a si tampi tawh mei hang a banban a khup to takteh tong teek kei tan pawlkhat bang a gup takteh, bang hang Harvard University pen minthang hiam cih leh contact le communication hi ci. Tu sang i hoihna pen contact communication hi ci. Tua leh university pi khat i minthanna hoihna pen contact le communication ahih leh, ei innkuan a ding ah i kihopihna, i kidawng pahpahna, i contact gena vak deih leh kei vak ning e, ong ciai ing e, lungdam e, welcome cih khawng i kici taktak nam cih khawng pen a thupi mahmah ding tua ding. Tua ahih manin ah innkuan sung pen nu le pa a makaih hi a, nu le pa i gamtat dan hih dan pen a tate zong a en hi a. Hih sungah aw, nu aw, pa aw, ciang a i sung ahi ding. Hih lai munah ei Zomite bang bangak phawk hiam cih leh, pa ahih nak leh inn vai lo vai thu ngaihsun. Nute le nek le dawn ngaihsun. Ko bang ka khualam pan nuntakna ka sai tak cianga ka panote kiang ka ho sang ka nite kiang hawh leng an khing zong om zaw khin hi zaw. Bal peuh gawl peuh khin hi zaw ci-in ah ka nite kiang a hawh ding ngaklah mahmah pong kai ve bo. Tua bang mah in ah innkuan sungah Pasian a piak a pa in ah a ngaihsutna a sep hon khat om a, nu om a. A yang kipawl thei in communication a man peuh leh a lem lo khat zong om lo hi. Halleluiah. A nihna ah innkuan cih pen pa le nu kalsuan khopna hi ding hi. Khat veivei kei a pasal hing, kei a numei hing ci-a thutuam kinei thei. America semsem bang pen communication a man kei kalsuan haksa mahmah ding. Ban ci le na sem in a ba, amau ban kat tek tawh om tek maw tawh. Tu pen lah ei le khat le khat kicheck thei lo tak cianga bang bang le a communication le contact a man mahmah ding kisam e. Kawlgam lillel bang ahih leh bel ahih leh a pasal in sum zong a nu pi kemsak in ah hi in ah. E Kawlgam bang ka tuattuat takteh tembawta sem papite a zi tawh a kuma kikhen, suangbawlte a kha tampipi a kikhen uh. A yang a contact communication tuna phone om loh tak cianga innkuan sung vai tampi tak om. Cu sungah a tate zong ngaihsut a hi lo a, a na lemtang lo khat khat om zel ahi ve. Hih pen ei nu le pate mah a thupi hi ci-in ngaihsun ning. Tua hi leh Efesa Lai Siangtho a lian 15, a lian 5 neu 15 pan sim ni maw, 31 ciang sim damdam ni uh ai maw. Khat, nih, thum. Pasalte aw, Amau pumpi bang lianin a zite uh it uh hen. A zi a it mi in amah mah a ki-it ahi hi. Bang hang hiam cih leh kuamah in ama pumpi a mudah ngei kei hi. Topa in pawlpi vakin a kep. Amen. Pum khat suak numeite le pasalte, pa le nu, i manawt khop nadingin ah hih pen nak thupi mahmah hi. Thupi taktak hi. Kikamkhum khawm lo a nasepna hanga siatna tampi tak a om hi. Tu-in ah i nuntakna sungah nih vel a kinungta lo dingin ah, innkuan nuamte a nuam hi-in ah, innkuan nuam lote a nuam lo hi-in ah, hamsia mahmah hi. Pasian in hong gawm innkuan nupate aw, nang zong pasal hi teh, pasal aw thupi mah teh, numei aw nang thupi mah teh. Ahi hangin ah hih lai munah pasal aw a cih takteh a numei na zak ding kisam hi. Numei a cih takteh a pasal zak ding kisam zel hi. Hih lai munah nakpi taka ngaihsun a, ei i nuntakna pen Lai Siangtho bulphuh a nungta i teh ci-in ah hih lai munah i ding thupi sa hi. I Lai Siangtho pen kuate ngeina bulphuh a kiat hiam cih leh Judah mite ngeina hi. I theihsa mah Judah mite pen a pasalte in sumbawl na sem. A zi in ah nakpi taka tate kem in ah lai hilh hi. Pasal neih hun, zi neih hun a cin takteh Lai Siangtho Pentateuch a kici, Piancil, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamvahna le Thuhilhkikna, hih bu nga pen a pasal nei ding numei in ah a tel kul bek son luat ngah ngiat ding hi. Pasalte zong tua bangmah hi. Tua ahih manin ah Judahte pen tu donga leitungah a tangtaina uh, pilna le a khanna uh, creative mind neihna, na khempeuh tithawn hong hihna uh pen hih amaute nih kammal tawh dinna uh hi. Ei le ei peuhmah kineu sek loin ute naute, kum 100 val a pha Zomi Khristiante hi a, leimong donga lungdamna thu puak kei dinga Kha Siangtho vangliatna tawh a kidimte hi a. Halleluiah. Dena chairman panah Kha Siangtho vangliatna tawh ci lian hi ven maw? Tua hi tak ciah hih pen i phuklah mahmah ding kisam hi. Amah ei mi lak ahi ta leh mi tuamtuam lakah bel a dahhuai le khasiathuai tampi tak thu kizang ei mai. Tute pen ei bang koi inah tuni inah ei nupa in ei lawmta in kingai lai na i buat lo. I Lai Siangtho bulphuh ding hi hang. Ci ngiungeu ding hi hang. Halleluiah. A nuai-ah teamwork hoih mahmah khat om a, nambat thumna sin ni. Innkuan in pa le nu inah thu a hilh khopna mun hi ngiat ding hi. Ci. Hih lai munah i vekpi in khen hi, tate kihel lai hi. Pa, nu le tate thu kihilh khopna hi ding hi. Tua inah Efesa Lai Siangtho a lian 6 a neu 1 pan 3 ciang sim ni maw? Efesa Lai Siangtho a lian 6 a neu 1 pan 3 maw? Tate aw, Topa sungah na nu na pate uh thu na mang un. Bang hang hiam cihleh hih in thuman ahi hi. Na nu na pa zahtak in cih thu in kamciamna tawh kituak khawm thupiakna masa ahi hi. Na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Lina, pate aw, na tate uh heh nadingin phin kei unla, Topa thu tawh kituakin pantah unla khansuah un. Pantah inla khansuah un. Tua Lohawraw a kici Aizawl a pata khat pa laina bel Pa Masuan cinah ama sim zong sim eng e, kei zong a laibu sim ka tuattuat teh John B. Vai inah tukum February kha a Victoria Word Exposure a gen laibu a thoh The Awesome of God a cih laibu sungah ka sim hi inah. Hih lai munah pen pa tawh, tate tawh, nu tawh nasep khop na ding hi. Nu le pa in zong bel tate it hi. Tate zong a nute pate thu mang nuam uh hi. A suah cil a a muh masak pen uh a nu le pa hi sehseh tak ciang a. Khanglui lai pute pate gen ngei, sakhi a pi senno san cih bang lian a. Tu dan a om takteh hih kizahtakna thu pen a nu le pa gentehna in ah a pasal in ah a zi a it bawl leh a ta bangmah thei nai lo te in ah, aw, ka pa in zong ka nu it bawl hi. Tute a nu in ah a pasal pen a tai bawl gawp a hih pian gamgam le a tate, aw, ka pa teng tu mah hi cih pen bel amau a sang kah na sang pen a inn sung ahih tak ciang a. Tu dan hi in ah hih thu pen bel Paul in ah pawlpi sagihte kiangah deihsak mahmah ahih tak ciang a, na nu na pa zahtak in cih thu pen kamciam tawh kithuah khawm thupiak masa hi a, na nu na pa zahtak lecin leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Tua leh pate zong in ah bangbang hi ta leh pa hihna tawh tuakin i Lai Siangtho mah bulphuh in i tate thu hilh ngeungeu ding thupi hi. Eite pen Lai Siangtho a umte hi hang. Lai Siangtho tawh a kipantahte hi hang. Halleluiah. I nuntakna sungah a thupi penpen innkuan hi in ah. Na Pu Lian in ah bang gen hiam, Galkap Mangpa, Piagal Mangpa Pu Lian bang hiam cih leh, gal tampi tak do in ka zawh hangin kei ka innkuan nuam kei leng kei in ah galna lianpi hi na ci ngeungeu hi. Ute naute, na innkuan sungah Khazih hangin nopna om ta hen. Na zi tawh, na pasal tawh, nupate aw, kiho tuakin na khang lian ta un. Na tate khut kilen in ah a lim a sia nekna uh lungdam kote Topa in sak ta hen. Tuni in ah i gen nop in innkuan i manphatna. Amah hih pen teamwork pi khat hi na. Tua na gen thu le na thuak thu pen na pasal a ding ah a lamman na diam? Kei bang tua tak ka lun ka pasal ka lawm pen kei sang kum 12 naupang zaw hi na. Thu gente pen man thei pakpak lo ve. Pasal upa zi khang lo te a va kilap man lo. Ken thu gen leng lah 1960 kim hua ka theih thu khawng gen. Amah la ban lo. Amah 65 kum a suak pan bek hi ven. Tua hi na, khat veivei zi naupang neih pen dongkhol peuhmah hi ve. A yang bang ci bang a pa sing hi diam ci leh singlamteh kituah khawm leh pel hoih thei maw. Tua hi na tu din deih deih. Lai zong zi khangno a nei om ding. Na pasal zong nang sanga zong kum 10 a hi om ding. Tu bel i hanciam mahmah kul ei. Tua ahih manin ah hih passing thu a communication thu pen na sia mahmah in ah hih ding thupi. Tua ahih leh nambat lina le ka tawp kuan lam hi, tawp lina hi lo lai maw. Hun ngah leng nen lusui na siapa tong vak in ang gen ngen sa lo tin na tu da tu di la hun a pe yo kei nu cin mata op di la haksa si mata. Late 112:1 pan 3 maw. Sim ni leh. Kei sim nge ngai di lo, khat, nih, thum. Hih pen David kumpipa lunggulh mahmah in Pasian a zahtakna. Amah kumpi sungah om in ah, Kawlgi pen biakinn a om pen a engpa hi liang hi ve. Tuni-in ah Topa zahtakna tawh i mah le innkuan Topa hong uk ta hen. Hih pen kei phuahtawm zong hi lo. Tentanna ka zak John Bevere in ah a gen, a laibu pen The Awesome of God laibu hi maw. Tua lai-a ka muhkhiat hi na. Kei lo. 18th century lai, 1700 khit in ah New York ah, New York State ah innkuan khat, Jonathan Edward a kici, a zi pen Sarah hi na, om in ta 12 nei e. Nasep phat ciam, pia hanciam. Biakna bong hanciam. Lungdamna thu gen. Khristian ngeina deihtak a tung in a hoih takin a tate tawh kipan tan om ngiat hi. Om in ah hun khat takteh hih suan le khakte pen America gam a sociology tawh kisai a a makai Richard Oakdale in ah va lih lai in ah, hihte bangkua lah phung tam a, mi tam a, a koici dan hiam ci-in a kan takteh, khatna ah Pasian zahtak, nihna ah Pasian nasepna kisai ama sep theih a taisan ngei lo. Lungnuam thugenna kihel, a tate pantah, a zi tawh kithuah. A tuhun takteh a suan a khak pen, ama pen 1394 pha. Tuten kuan ah tu bangah Pasian zahtak ahih manin ah, college le university a a sem president 13 pha. College le university a professor 65 pha. Amau bangkua sung pan sikneita cih America state a a semte thum pha. Thukhen mang 30. Sydney pilna neite 100. Zato lam tawh kisai a sem 60 val. Galkap, tui galkap, vanleng galkap, lei galkap officer 100. Pasian nasem le missionary pen 100. laibu at pilna nei 60. Amau suang panah Vice President Mister Aaron Burr a cih pen amau suang na khak hi inah, tu pen laibu hong khetkhia tu hi ve. Ute naute, i pawlpi dinmun, i kalsuan zia in hi hi. Sawt lo inah hih pawlpi panah mipil misiam, tua ngimna le tupna pana i lai-atna sungah bangzah nai ta khatah siavuan khong hi dih cih khat om vua maw taw. Ong en pha kei, a nam ong sim ngiat ning. Hih lai-ah pen nambat, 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 nambat 12na, pawlpi mi sung pan medical doctor, lawyer, judges, thukhen mangte le EO, EC, ECO te om ding. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute pen, hih pen thupi sa lua ing. Na ngimna lah hoih. I Lai Siangtho lang deihsak. Ei la mun a teng. Halleluiah. I nupa inah khut kilen a, i sep toh dia tate tawh khut kilen khawm a hih ding thupi sa. Halleluiah. Ahi hang a lungzuan huai mahmah tukim mah a, Mark Dawk a cih khat. A nupa ta 12 mah nei. Hau pia hau. Amah suan le khak zong a phazah lian at kei inah. A yang dahhuai takin ah, inah New York ah thungkiatna thuselte maw, a tua thukante pai inah sel 13 a pai ci liang ve. Pai inah khum kawikawi. A khum kawikawi tak ciangin ah bang mu hiam cih leh, khutkhial mithat vive 76 mu. Tute sihdan piak tuak cia a ngak dimdem. A 100, 540 bang om. Thukhen takte lungsim cing lo 18. Numei tatdan man lo a kizuak dan, a kizuak nam 120. Kumpi huhna bek tawh nungta mihing 200. Ken hih laibu ka sim mah kumpi huhna nette pen mi thupi ka sak leh nek khol uh dih zu lai ve. Tua inah Tungzangte 8000 a, eta lawm lian ka ci uh, Sia Pau ci uh pa. Aman Luseite lai sim inah, Sia Kai aw, ka tate ding inah ken kumpi huhna nek sawm keng, ong ci a lanta men tu. Thawng Cin Lian a min. Naulak behte hi. Ko naupa tawh pa sa sa ko kum 10 kum tawh. Hin. Tute amau bangkua inah million 10. Dollar million 10 pen kumpi ah na bak kiu keu mawk uh ahi ve. Tu hinah kikhai deuh sang. Kikhai deuh sa peuhmah hi. Tua ahih manin nuntakna sungah nang le kei nisim inah i Lai Siangtho tawh kalsuan inah hih pen a kimetzaw veve mah ding tuah ding. Khua uh le dam hen. Puanthuah in biakinn pai ni. Bangbang hi ta leh i mutsuak mah inteh, na pa nong sawl leh, na nu nong sawl leh, tate aw, thu na mang la, thu na ngen un. Lai Siangtho mah simin kalsuan dih hi hang. Halleluiah. Hih tapidaw nuntakna sungah ka kum 71 hi ta inah sungah ka muhkhak thu in, kei mahmah in zong tu dong mah ka khut let in innkuan ah thu ngehna, i siam thu hi lo, siam loh thu hi lo, Pasian i phat dih thupi sa. Lai Siangtho gen kik siam, gen kik siam lo ken sim ngiatngiat lel dih e. Tu hoih sa hi. Tua ahih manin ah i Pasian lam mah hi in ah khatna koih dindin thupha hong pia ta hen. Ka lungkimna mahmah khat ah, tua i fongfong sungah bel hun sia in thunget dan lai lo si bang suak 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 in. Kibang manlah peuhmah. Hih lai munah thu khat hong, thu nih hong gen lai ning in ah, i Topa pen lunggulh ngiat ding hi. Zingsang Bible study hong tawm e lo ing in ah, Luka lian 19 a neu 1 pan 9 ciang sim kei ni in ah, giatna, mihing Tapa in ah a mangthangte zon ding le zong ding le tankhia ding pai hi ci. Tu pen Topa Jesu le Zekhe kimuhna hi. A tuntompa hi. I Pasian, i Topa Jesu limlim a siate puahpha ding. Transformation a kici, khang laih ngiat ding. Halleluiah. Huai khat vei ci sin a, khang kilaihna ci vua le. Khang laih ding. Halleluiah. Kei pen ka pu siampi hi in ah, ka pu'n tu zui dia ka pa tentan pia, ka pa ong lo. Kei ong pantah in ah, ken lah ka nite tapidaw ahih takte ken mau zui. Bangbang le i pu pa nang hi na dong mante, a hiang i Topa kammal a nungta ding hi hang. Halleluiah. I nasep lian pen le lunggulh in ah Topa tawh kalsuan khawm ding hi ding hi. Tu le tua Zekhe pen bel hau i ci hang a, a sumbawlna hang a lawm hau loh khong in zawhthawh pian ahih tak ciang a buai mahmah in ah lawm nei lo ahi ve. Passing hoih lo. Amah sum hi a ve thai phial dong in ah lawm le gual nei kei le va kicim zungzung ding mai ve maw. England bawlung siampa hi leh amah a goal tam phot kigen lo in ah, a passing hang a bawlung siam a minthang hi ven maw. A min kua ta ko mangngilh bang maw. Bang e, Beckham. Tu thu sim pak lo Beckham. Amah pen tu nan ei hong Beckham mah bang a passing siam ding e. Ma i nite hi, ma i gangte hi, i pute hi, i tute hi cih khawng pen passing siam mahmah ding e. Tu le hih Zekhe zong lungkham in ah mi lah tun sang thei puan tualpi silhte amah pen sing tungah kai in ah pukikhe. Zekhe tu nuai hong tun takte, Jesu pen tu sing nuai hong tun takte, Zekhe hong tung in. Hong kum mengmeng nei hong tung ding ci a. Lawmpa zong kigin loh zin ning suak ahih tak ciang maw. Kum Zekhe pai Jesu a inn a tung. A hiang amau lai a thu laitak bel bangkua suah tak ciang a, kongbiang suah tak ciang a, thambel a tui koih in khesilna bel a gen piah ta pai pai. Jesu mun la. A Jesu omna la Kha Siangtho om mawk a te lo sia mahmah in na sia ahi mahmah lo. Tun khangnote pa fire kei dan hi tuak ahi ve. Tu le Zekhe in thu gen. Topa, neihsa lang midawngte pia ning ci ngiau ve. A Jesu na sawl le peuhmah lo. Tuni in ah hong kisawl bek te sem ken la, tua sung pan hanthotna mah pah hi sa hi pah le nin. Tua khit tak ciang a gen leuleu, a man lo ka lak khak a om peuhmah pen a zah nin loh ding ci leuleu. Tua khit tak ciang a Topa Jesu in thu gen in ah 19na, 7na, Zekhe aw, nang pen Abraham suan le khak hi teh ci. I ngaihsut ding ah Zekhe khang a laih i Topa Jesu in nang le kei khang zong laih nuam hi. Bang hiam cih leh Kha Jesu sungah a om mi luaina dek a thak a piang hi. A piang khempeuh Pasian pan a piang hi. Halleluiah. I pu i pa lai bangbang hi ta leh tu in ah eite Jesu hang a nungta hi a. Tua ahih manin ah hih innkuan a pen Noah te innkuan khit ua ka sem in ama innkuan suakta. Abraham in ah Pasian aw zan a innkuan ah hi in, amah pen leitung minam khempeuh in ah thupha nak hi, pah lian. Halleluiah. Tua pen eite Pasian hi. Ka lungmuanna mahmah khat Sawltak sungah om ahi ve. Sawltak lian 16 a neu 31 ah. Tua thonggong zingpa zong nungzuite tawh kimuh teh Kha Siangtho lawng sun excite gawp e. Ci thei lo. Tua le, tote aw. Ka innkuan ua gupna ka bang cih ding ka hiam? Hi lian mah zong mah bek lo innkuan hi. Nang man Jesu nop nak leh nang innkuante gupna na ngah hi ci. Tuni-in ah nang ngai Jesu Khazih upna hangin na innkuan sungah kilawh ding a, Kha Siangtho tawh nungta innkuan suak ding hi teh. Halleluiah. I Topa pen hun khempeuh ah, mun khempeuh ah a kha khangin ah i khang laih nuam, siatna pan hoihna hong nuam ding Pasian hi. Halleluiah. Ka lungdamna mahmah khat bang hiam cih leh, a neu la haksa mahmah ahi hangin ah, peuh gam thumna khawng tun takteh Topa in ompih in ah, hih lai bek hi lo, pianna khua khawng mawtaw tah in a lam tampi tak om man Pasian hehpihna pha ding hi hang. Halleluiah. Nang tungah hih khang kilamdang thuphate om a, Pasian zahtak in ah ama nung na zuih tohtoh nak leh i Topa in a geelna nei hi. Tua ahih manin ah Galati 13na, Galati a neu 3, 13na. Tua singlamteh tungah a sipa pen mawh neipa hi. Jesu hi. A iang tawh umte in ah amau tungah mawhna kimaisakna om hi. Halleluiah. Tute nuai simsuk na 19na, Jesu tawh a nungta khawm mite adingin ah Pasian kamciam ahi Abraham tungah a piak, tuhun no Mangpa ding a leng legacy a kici thuphate ngah hi. Halleluiah. Innkuan in tua legacy ngah ding Topa in kamciam hi. Halleluiah. Hih pawlpi ah na tate tampi tak Sydney suak ding hi. Siavuan suak ding hi. Pilna mun suak ding hi. Bang hiam, khatna ah Pasian zahtakna. Nihna, Topa inn lamna. Halleluiah. Ei innkuan sung lam, i khang hong lam pen a dang hi lo in ah Pasian i ngeu ding hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Kei thungetna khat nei ni guai. Vanglian Pa Pasian aw, hih pawlpi ah nangman hih bang thu teng gen kei, nangman ompih ta in. Nangmah hong zahtak, hong it, Lai Siangtho sim a thanuam, nuam a sa, nangmah phatna sung pian khempeuh thupha pia inla, innkuan tekah, nu le pa tungah, nangma thu sungah thuktunna teng piasak ta in. Tuni-in Topa ka gente uh, nangma kammal hi, inn khat tek adingin ah thupha hong piaksak in. Mimal khat tek thupha hong piaksak ta in. Pawlpi in ah ngimna le tupna, nam 10 le nam thum manna sungah, a 40na sungah a gen mah bangin, hih lai mun ah nangmah pa pilna cihtheihna om den ta hen. Gumpa Jesu min tawh hehpihna pha thu kong ngen Pasian aw. Amen. Hun the, o chairman pa tawh a thu ni.